Mazlum. Heh, Bu ne anne? bak. Balık nasıl yazıyor? Aferin. Bu? Kedi. Kedi ne dedi? Au. Aferin. Dışarı kedi var. Aferin. Bu? Arı. Arı ne dedi? Ne dedi arı? Bismi. Vız vız vız. Aferin. Bu? Kalak. Köpek. Köpek ne dedi? Ne dedi köpek? Au. Au au. Aferin. Bu? Didir. Civciv. Civciv ne dedi? Didik. Aferin. Çık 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 çık. Bu? Hasan. Aslan. Aslan ne yapıyor? Oh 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 oh. Aslan geliyor. Bu? Didir. Bu? Sesini çıkart. Sesini çıkart. Bu ne? Kuş. Kuş. Kuş ne yapıyor? Pır pır pır. Bır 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 bır. Aferin. Bu ne? Baba. Zürafa. Harikasın Mazlumcim. Bu? Fil. Fil. Harikasın. Bak burnun uzun. Özsüz. Aferin.